Manchahna ding u khatvei hin simin kating, tupen hin mi jong dim hih lai uvin, hijongle ol ol a mipi jong hung hung intin, itouna ding bol ho, in lo ding u, ihung tou ding u hintin, in kimanchah ding u hintin, ipi le tunia kimanchahna ding u program hi khatvei hin simphong inge kate. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Gollhang Lalkhomang Kipgen le nungah Thingneikim Haokip. Christian houdan thenga kichenna. Haipi Baptist Church, 28th January 2023, Friday. Minister Reverend Remkholal Kipgen, Executive Secretary, TBAI. Conductor, Paoginmang Deacon, keima kahin. Recording thuching ding Pu Thongkholun Deacon. Amasapen a hi Bridal March hung hintin, hiche a hi mipi hon iga hetthei ding uvin, mounu ahung lut teng le hin mi jouse kigei a, kivet nom soh kei ahi jeh in, mounu ahung lut masang sah na hi music hung kilhan tin, music prelude hintin, hiche a chu mounu in, chule an lhonpi hon an phah phah na chu idin uva, ibonchakei uva khatvei din a ding louva, mounu in an phah phah na chu idin uva, inei ding u hintin, la an phah le minister pa Reverend Pu makaina a tou tau hite ti chu aman in thupeh ding u hitan tin, hiche dinga chu houbung mi ho, chule tuni kin thenga hung pang ho jouse tina hetsahna kanei masa ahi. Kipatna taona hi Pu Kailoulen Deacon in ahin man ding. Chujou teng le maicham semna hi Pu Nehkhokai Kipgen le Pi Lamneikim Kipgen, Gollhang Lalkhomang dinga api le apu hi ding ahi. Chujou teng le hin thensona taona hung um intin, chea taona hin mang ding chu Reverend Lhunkam Saum hi ding ahi. Recommendation simdohna phat hung um intin, sim kichai teng le Pathen thangvahna Bible chang, Psalm number 128, chang 1 na pat a chang 4, ahin sim ding chu Pu Tongkhomang Deacon hi ding ahi. Aman ahin sim jou jou le minister pa phat hung hintin, chea hi kichenna kin thenga chu ilut ding u ahitai. Minister pa phat hung kichai teng le, lemna thusei, Pu Otjalal Kipgen hi ding ahi. Hiche laiya lemna thusei hung kikoi lona hi ahile, eihon kin inei teng ule, hiche laiya kichenna kin theng pa ichai teng ulen, second session ti dan a ibol jing u ahin, hiche a chu hiche laiya hi lemna thusei pa chu hung kikoi ahi je. Aban kit teng le, vahchoi lasah um intin, nungah Ngainu Haokip. Lasah ngai jou teng ule houlimna ho hung chen tin, insung mite phat hung hintin, abanin pute phat, pute phat na hi, apa pute, Pu Seijakai pute hintin, aban teng le Pu Gollhang Lalkhomang pute hung hintin, chule Haipi Village Authority ho, aban teng le Pathen vahchoina lasah khat, nungah Ngainu Haokip a kona ingai kit ding u ahi. Houlimna hung kijom kit intin, houbung phat hintin, chule insung numei ho hintin, anute ho moulang phat hintin, chujou teng le kipa thuseina Pu Hemthang Bepa, Kikhenna Christian La number 14, Eden hona Pathen in, Kikhenna le Ankong chunga tao, Pu Ngamsei Deacon. Hijeh chun kimansah le ding hintin. Titeng ipat itah jeh uvin, Pathen henga taona nei u hite. Nangma loupina hihen lang, nalhah uvin nangma neo khum un lang Pakai. Hiche kin theng hi lolhing tah a nangma choi anga na um a, ka kin ho hi eijaisah diuvin, athisan manlu tah a eichedoh uva, ka Pakai Jesu Christa minin ka taovin ahi. Amen. Maicham kasemna ding ahin, Pathen lekhabu mun khat, chang khat chang ni kahin sim phong nom e. Thilpha sim joulou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kape ding hitam? Huhhingna chu khon bangin domsang inting, thangvahna kilhaina gantha bangin penge. Pakai mina katao ding, amite jouse maiya, Pakai a kakitepna jouse penge. Pathen phatthei boh hen. Chate ni, akicheng teni, hinkho lhungkeiya Pathen phatthei boh ding, Pathen phatthei boh hen. Tunia, Bonlhang, Lalkhomang, Kigen le nungah, Suimei Kiu Haokip, Odan Theng a kichen hon, pi le pu vangchanna dinga maicham ahin sem hon hi, keima Reverend Hunkam in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mina, phatdohna le thengsuhna kanei ahitai. Taona nei hite. Vana um ka Pau thengtah Pathen, hiche nana phutdoh nangma nahin, tunin jong, tute niu, kachate niu, kichenna, kin theng bol thei dingin, lungset neisan un. Jing le pi le pun, nanga kona, vang ham chan thei dinga, maicham ahin guidoh thei un. Maicham sung le pai hen lang, sahoi hijongle, namina, te vangchan thei dinga, kisem hi, Pakai Pathen, eisanpeh un lang, tengle, amani jong, Pathen bou dingin, neinga kahung tao nei. Pathen na bou ding se, nanti, pana amani jong, tengle kakinepna bang tauva, Pakai in thei lou thei na chan thei hon dinga, acham kasem hi. Loupina ding le, lenggam machalna dinga, neisanpeh diu, nakhut na kahin katdoh a. Huhhingpu Nazareth Jesu Christa mina katao e. Amen. Amasapen in, tunia Christian houdan thenga kichenna, kin inei theina diuva, mounu a hihen lang, mou langa hijongle, seiphatna, recommendation ho simdoh thei dinga ka um jeh in, Pa Pathen ka thangvah e. Amasa in, monu a hin sim masang kate. Chahkap Baptist Church, Kuki Baptist Convention Gambih number 12, date 19 January 2023, seiphatna lekha, Nungah Lhingneikim Haokip, daughter of Pu Onkhomang Haokip, Chahkap Village, Chandel District, Manipur. Nungah Lhingneikim Haokip hi houbung sunga sinthei umtah le seingai tah ahi toh kilhonin, dan thenga ajineina dinga Board of Deacon in achungthu akikholin ajinei mona ding ima umpon ahi. Chutoh kilhonin dan thenga akeng neina dinga Chahkap houbung in seiphatna le hetpehna akinei tai. Biodata, amin Miss Lhingneikim Haokip, apen kum January tarik 29, kum 1993. Baptize abol ni January tarik 29, kum 2007. Minister Reverend Thangsat Kipgen, Pastor KBC Gambih number 12. Akeng neina a Pathen in phatthei hin boh tahen. Letkhothang Haokip, Head Deacon, Chahkap Baptist Church, Thangkopao Haokip, Secretary, Chahkap Baptist Church. Chuche nungah nu a hin tuin moulang pa a hin sim kate. The Haipi Baptist Church, established 1950, and this I do for the gospel's sake, that I might be partaker thereof with you. 1 Corinthians 9:23. Date 28/1/2023. Recommendation. Certified that Mr. Lalkhomang Kipgen, son of Mr. Seijakai Kipgen and Mrs. Domneihing Kipgen of Haipi Village, is an active member of this church. He will be getting married with Miss Lhingneikim Haokip, daughter of Mr. Onkhomang Haokip and Mrs. Nemjaning Haokip of Chahkap Village, Chandel District, Manipur, to be solemnized holy matrimony on 28 January 2023, Friday, and for which this church has no objection for the marriage. Hence, this church recommend him and urge the concerned church minister for necessary action in this regard. The particulars of Mr. Lalkhomang Kipgen is furnished as below. Name, Lalkhomang Kipgen. Date of birth, 4th January 1991. Date of baptism, 19th December 2010. Minister, Reverend Kamsaum. Place, Haipi Baptist Church. Lunkholal Kipgen, Pastor, Haipi Baptist Church. Paoginmang Kipgen, Secretary, Haipi Baptist Church. Hiche chu tunia kichenna kin thenga ilut ding tah jeh uva, alang alanga houbung teni a kona seiphatna lekha ahin, hiche ho hi kin theng ipat theina diuvin, Pakai a jana chang Reverend Pu Minister pa kona hin pedoh tange. Tunia Pathen thangvahna Bible chang sim pon diu chu Psalm number 128, chang 1 na pat chang 4 chan sim pan taute. Chang 1 na. Pakai kinga adam thu chengse banga chonpa chu koi koi hijongle anunnom ahije. Chang 2. Nangin nakhut suh natohga naneh ding, nang dia jong pha a nom nasah ding ahi. Chang 3. Na insunga najinu jong lengpi gui ga atah bang ding, nakupum tokhang kimvela najate olive thing bahha bang ding ahi. Chang 4. Ven, hitobanga hi Pakai ging mi chu phattheiboh chang ding ahije. Pathen in thutheng simdoh phatthei eiboh peh tahen. Amasapen tah in, tuni kin thenga pang dinga Hung kalson, houbung mithengte ho, chule kidol kidol a kikou, ngailutna a kikou, hung kalson ho jouse, i Pakai Jesu Christa minin, keiman jong thempu hina, ngailutna salam chibai kahin bol uve. Golnang Lalkhomang, chule nungah Thingneikim, akilungsetna lhon, akingailutna lhon, suhbulhitna dinga, insung le insung kinoptona, be le be kinoptona, kho le kho kinoptona, houbung le houbung kinoptona, recommend ding lhingset hin kipe, houbung secretary pan ahin simdoh. Hiche kalan, hiche a patsa kin thei ta diuvin Pakai minin kahin tem uve. Pathen thu chomcha ceremony ilah masang uvin program a chun atum bia exhortation ahilou ahile message kiti atum um talou jeh in chomcha Pathen thu ina ngai diuvin kahin tem uve. Genesis bung 2 chang 22. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa kona ahehah anapu chun numei khat asemdoh in amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hebrew bung 13 chang 14. Mi jouse lah a kichen hi jauhen. Chule ajalkhun jong suboi in umda hen. Jon pat le mi ji toh jo ho thu Pathen in atan ding ahi. Abanin Revelation bung 19 chang 7. Hung un, kipa thanop bol u hitin, aloupina vahchoi u hite. Ajeh chu kelngoi nou chu aji neina ding aphan ahitai. Aji ding nu chu lhusa dema um ahitai. Pathen in athu atah Pathen boh piu hen. Pa henga panpina chomcha thum u hite. Hingjing Pathen, kikhel lou ka Pathen, tonsot Pathen. Tuphat tah hin nasohpa nalhachapu kinthengna dingin, kanaote ni, Golhang Lalkhomang le nungah Thingneikim, Eden a Adam le Evi in ana janggop a, janggopna kin nangman neipuilut uva, tunia nalhachapu hin kinthengna dingin nathulou a kading e Pakai. Lungset tah in nangman neidinpi in lang, kakam kalei mangchan nathu hin sulang in lang, mitin hung kikhom ho jouse naloupina muna dingin nangman neimangchan katin nang kahung kilhan ahi. Loupina nangma hung changin, neilam phattheina thah kihoupi diuva kathum phatthei boh diuvin, angailutna thisan a eichodoh Pakai Nazareth Jesu Christa mina kaboncha diuva kathum u ahi. Sopite ho, kichen, marriage kiti hi hoiya hung kipat ham? Marriage is God's solemn and sacred institution ahi, ti ahi. Pathen in vannoi leiset asem chun, nisa lha tha ahsi twikhanglen abona asem, aphai, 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 ati soh kei in. Ahinla adang achanga aum chu aphapoi. Ipi jeh ham itile Eden hon chu sa namkim aumin, theiga namkim aumin, pacha hoi namkim aumin, adang achanga aum chu akipah poi. Aphapoi, ati ahi. Hichun aman aimut lansah in, anapu aladoh in, anapu aladoh nung chu aphen atom in, hiche anapu a kon chun Eve chu asem in, Eve mihem ahung soh phat chun, aven akipah ve jeng in, hiche kagu a kona kagu, kaphe a kona kaphe, atin, akipah lheh jeng in, hiche numei kiti ding ahi, atin ahi. Hichun Pakai Pathen in Eve asemdoh chu apha behseh jenge, atin ahi. Hichu kichen kipat ahi. Hiche Pathen in Pathen Adam le Eve ana jangkop ni chu Pakai Pathen amatah chu minister a ana um ahi ti chu imu uve. Ani channa New Testament dispensation a chun Pakai Christa amatah Kana khoa mou kipui golvah a chun anu toh ajao lhonin, lengpi tui ahung lhasam tan, hiche tuisih chu lengpi tui asosah in, lengpi tui don ho jouse chun an vaihom pan asei in, mihon golvah bol ahile, lengpi tui ache kihom masan, achaina teng le atui mo jep, atui mo jep, akholam kidon pum le, iti dan a lengpi tui hi che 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 ham ati ahi. Tunin kichenna hi, i Pakai Jesu Christa hi i koulut uva ahile, hinkho hi nom che nom che ding, pha che pha che ding, tui che tui che ding, al che al che ding ahi ti hi asei ahi. Houbung khang, dispensation khang in mitheng Paul in, mi jouse lah a kichen hi jao um hen, chule ajal kum jong suhbei in um tahen. John pan ho le mi ji ta jong ho chu Pathen in athu atan ding ahi. Mi jouse lah a kichen hi jao um hen. Jao um hen kiti chu jao umlou um e tina ahi. Kichen polchena, kichen ludah louna, kichen thanhoina, Corinth houbunga. Chuchan gei lou van um phat chun mitheng Paul in, mi jouse lah a kichen hi jao um hen, ati ahi. Alangkhat a igel le hiche thupi hi, gisalna hi, tungsalna hi, mi ji toh jong ho, John pan ho, Pathen in athu atan ding ahi, ati ahi. Hijeh chun ja hi um hen, ajal kum jong suhbei in um tahen, ana ti ahi. Achaina kichen hi, Pakai Jesu Christa athisan a achohsa ahoubung theng hi, nikhat teng le eihung pui diu ahi, ti hi Bible in imu u ahi. Hung in kipa thanop bol u hite, aloupina vah choi u hite, ajeh chu kelngoi lou chu aji nei ding phat ahitai. Aji ding chu kivosah le ma um ahitai. Tunin tahsan chate ho jouse hi nikhat teng le leiset hi dalha diu ahi. Tunia chanu Lhingneikim in, akho ahin dalha a, aveng ahin dalha a, anu apa ahin dalha a, a u anao ahin dalha a, asopite ho jouse ahin dalha a, tunia angailut tah Lalkhomang koma ahung chen a, ka in ka lou ati banga hi, nikhat teng le vannoi leiset a mihem ho jouse hi, Pakai Christan vanlaijol a athisan a achohsa ahoubung, athisan a alangto houbung hi ahung pui a, van golvah a loupi tah iman diu ahi ti hi vetsahna tunia ibol u ahi ti. Tunia kichen ding teni hi, ahettohsah hung pang ding houbung mithengte ho jouse ikiti u ahi. Hijeh chun Pathen in athu chomcha iphon hi, athaten phattheiboh piu hen lang. Tunin, kin thei ngai tah diu jeh in, mounu, moulang, chule atoukhompi witness ho, Pakai jana boncha ihung dingdoh diuvin kahin tem ahi. Malai, numei theng hon, Pathen jana le a inneipute jana, ponlu ana kikhui jiu, adeh in, Isaac jana Rebecca in akimuto lhon lhon dinga ponlu khu ahin kikhu banga, tunia sopipa Lalkhomang, Pathen jana le nangma jana, chanu Lhingneikim in ponlu khu ahin kikhu hi, kin thei na lhah lhon ding tah jeh a, nahin hodohpeh dingin Pakai min in katem ahi. Kipa in Pathen, Pathen amu hen hen lang. Tunia nakitepna lhon ding hi, Pathen angsung le mipi angsunga nakitepna lhon ding khat amin, Gollhang Lalkhomang, chapa Lalkhomang, nangman, namaiya ding, chanu Lhingneikim hi, ngailutna thengtah a, hinkho lhung keiya, kichenpi dinga, Pakai mintheng tah chu pana nakitep ngam hinam? Henge, kakitep ngam e. Ai, kipa me, Pathen phattheina boh hen lang. Abanin chanu Lhingneikim, namasanga dinga nangailut tah Golhang Lalkhomang hi ngailutna thengtah a hinkho lhingkeiya kichenpi dinga Pathen mintheng tah chu pana nakitep ngam hinam? Henge, kakitep ngam e. Kipa me, Pathen phattheina boh hen. Tun, kitepna theng nalah lhon ding tah jeh in, nakhut jet lam gel a nahung kitutu lhon dingin Pakai min katem ahi. Golhang Lalkhomang, nangman nunjui masanga nakitepna lhon ding. Keima. Keima Golhang Lalkhomang. Hiche. Hiche. Houbung mipi. Houbung mipi. Kikhom masanga hi. Kikhom masanga hi. Kahettohsah ahi. Kahettohsah ahi. Keiman. Keiman. Lhingneikim. Lhingneikim. Nangma hi. Nangma hi. Houdan thengtah a. Houdan thengtah a. Kichen a. Kichen a. Hinkho lungkeiya. Hinkho lungkeiya. Ka inneipi dinga. Ka inneipi dinga. Kakisanlut ahitai. Kakisanlut ahitai. Hitia chu. Hitia chu. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Hausat pet hihen lang. Hausat pet hihen lang. Vaichat pet hijongle. Vaichat pet hijongle. Noplai hihen lang. Noplai hihen lang. Hahsat lai hijongle. Hahsat lai hijongle. Damlai hihen lang. Damlai hihen lang. Dammo pet hijongle. Dammo pet hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen lhon tilouvin. Eikhen lhon tilouvin. Ka hinkho lungkei in. Ka hinkho lungkei in. Nalungset jing ingting. Nalungset jing ingting. Nangailu jing ingting. Nangailu jing ingting. Nalunghaisah jing nange. Nalunghaisah jing nange. Tin. Tin. Pathen mintheng tah chu pana. Pathen mintheng tah chu pana. Nakoma. Nakoma. Kakitepna ahitai. Kakitepna ahitai. Pathen in phattheina boh hen. Tun, numeinu chanu nin. Keima. Keima Lhingneikim Haokip. Hiche. Hiche. Houbung mipi. Houbung mipi. Kikhom masanga hi. Kikhom masanga hi. Kahettohsah ahi. Kahettohsah ahi. Keiman. Keiman. Lalkhomang. Lalkhomang. Nangma hi. Nangma hi. Houdan thengtah a. Houdan thengtah a. Kichen a. Kichen a. Ka inneipu dinga. Ka inneipu dinga. Kakisanlut ahitai. Kakisanlut ahitai. Hitia chu. Hitia chu. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Hausat pet hihen lang. Hausat pet hihen lang. Vaichat pet hijongle. Vaichat pet hijongle. Noplai hihen lang. Noplai hihen lang. Hahsat lai hijongle. Hahsat lai hijongle. Damlai hihen lang. Damlai hihen lang. Dammo pet hijongle. Dammo pet hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen lhon tilouvin. Eikhen lhon tilouvin. Ka hinkho lungkei jin. Ka hinkho lungkei jin. Nangailu jing ingting. Nangailu jing ingting. Nalungset jing ingting. Nalungset jing ingting. Nalunglhaisah jing nange. Nalunglhaisah jing nange. Tin. Tin. Pakai mintheng tah chu panin. Pakai mintheng tah chu panin. Nakoma. Nakoma. Kakitepna ahitai. Kakitepna ahitai. Kipah in Pathen phattheibohna nen khatvei kina ba kina. Hiche Sarafat Jem, hiche Sarafat Jem hi thi jouse leng akeh theilou, achun theilou, ah theilou. Hiche hi kichenna, akeh theilou le athenna avetsah ahi. Hiche Sarafat Jem hi akol lou, akipatna umlou, akichaina umlou ahi. Hiche hi limitless love, boundless love, endless love. Amang bei lungsetna, akhonna bei kingailutna, achaina umlou kingailutna avetsah ahi. Hiche Sarafat Jem hi akol alum in ahi. Hiche Sarafat Jem akol lum, mi kakingailutna lhon, akol sunga hi midang lut thei talou ding. Chule akol sunga hi nangni nahung potdoh thei ham talou ding ahi, ti vetsahna ahi. Hiche le hiche Sarafat Jem hi Masang laiya pat in, lenghong, kitepna, suhdetna sinin, ahung kimang pen ahi. Tunia jong, Pathen min thengtah pana, nakitepna lhon, suhdetna, ngamdetna, nakimupi to lhon dingin, Pakai min kahin tem ahi. Thuchang ni chu na chu ka ti. Keima. Keima, Lalhumang in. Hiche. Hiche. Sana khutchen hi. Sana khutchen hi. Tunia. Tunia. Ikitepna le. Ikitepna le. Ikingailutna. Ikingailutna. Chul thei lou. Chul thei lou. Kem thei lou. Kem thei lou. Bei talou dinga. Bei talou dinga. Vetsahna. Vetsahna. Pakai mina. Pakai mina. Kahin bupi nahi. Amen. Tun, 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 tun. Keima. Keima Lhingneikim Haokip. Hiche. Hiche. Sana khutchen hi. Sana khutchen hi. Tunia. Tunia. Ikitepna le. Ikitepna le. Ikingailutna. Ikingailutna. Chul thei lou. Chul thei lou. Kem thei lou. Kem thei lou. Bei talou ding. Bei talou ding. Vetsahna a. Vetsahna a. Pakai mina. Pakai mina. Kabupi nahi. Kabupi nahi. Kipa in, tun, agilsuhna lhon ding, Pastor Son, Bible chang le, amipi, eina kihin hu, sohkei uvin lang, mitsing pumin, keima chate dinga vangbohna taona kati. Chuin Jesun adonbut in, semtil a pat a Pathen in amani hi numei le pasal a asemsah ahi ti hi nasim kha lou ham? Chuti chu ahi, min anu apa adalhah a, ajia beh ding, amani chu tikhat hilhon ding ahi, ti hi nasim kha lou ham? Hiti chu ahi, amani pum ni, mi ni hita louvin, tikhat ahilhon tai. Pathen thu phatthei boh hen. Loupi chungnung Emmanuel ka Pathen, hingkit Pathen, kikhel lou ka Pathen, tonsot Pathen. Ahitia bang cha bang hijing ka Pathen. Pakai, tuni hin naloupina kilang tenge. Kachate ni Lalkhumang, chule, nungah Lhingneikim, akilungsetna lhon nangman phatthei naboh in. Insung teni jong kidopto in, houbung teni jong kidopto in, khosung vengsung jong kidopto in. Lunglhai tah tuni, Eden a Adam le Evi in ana jangkop nikho banga, amani jangkop nikho loupi tah nangman neimusah na a kikhop sui thei lhon tah in, nang kipa thusei namin loupi kathangvah uve. Pakai, Eden hon tanga lungmet uve. Aloupi tange, chenge Pakai. Thei kati na kimin, salam kimamin, pa tohai lam kimamin. Ahivangin Adam achanga um hi, anom poi, alung alhai poi, nikhat toh anui poi. Hijeh chun neimun lang, salam a gua poi. Ipi nasem na in, nahin puipi in. Hiche kagu a kona kagu, kaphe a kona kaphe. Hijeh chun numei kisah ding. O, hiche ni chun nangman, Adam le Evi na jangkop in. Ju le nga, chule, thingphung songphung tailou, area ding ana um poi. Hijongle Pakai tuni, kidang tah in hepa, kanao Lalkhumang le, Lhingneikim. Kikhopsuina nikho, houbung mithengte, hichan in naloupina, nangin naphudoh, nangin nasemdoh, kichenna loupina kaman thei tahen. Hallelujah, hallelujah, tin namin loupi kathangvah uve. Pakai, ka Pakai Jesu Christa nangma tah vannoi a nahung kit in. Kanao khu abou kipui golvah na chu najah in. Hepa, lengpite lhasam tan, mipi alungdong e, hijongle nangma. Twisin lengpi twi nasohsah a, chamding tah a hiche nikho chu ana man ahi ti kahet e. He Pa, tuni hin, o, nangma hi kakichenna uva najao ahile, hiche lengpi twi chu ache che, ache che, atwi che, atwi che ti na Bible theng a kamu ahi, He Pa. Ichan geiya loupi hitam? Naloupina mu diu ahi ti hi Pakai, tunin o chahsah tam kati tang katao e. O hitin Pathen, ikiat ko Pathen. Vannoi hi kan kilou na ahi. Satan lalna mun ahi. Tuni kichen chanvaina, kichen tungkalna, kichen Pakai thanhoina dimset a um phat in, mitheng bol in, mi jouse lah a kichen hijeh in, John pan ana mi chi toh jong ho chu Pathen in chu thu atan ahe ti ta ahi. Pakai tuni hin, gisana nangman nei nei u. Mi jouse lah a kichen hi jao, mi le tin jao lou me ti le. Jao lou ho jouse hi Pakai kapaimang uva. O, tunia kichen theng hi, kanaote ni. Lungtah le tunia kichen tu han banga hi ko so ni mi ma katao hi. He Pa, leiset hi, ikhat teng le. Nat ni um intin, san ni um intin, toset ni um intin, vangset ni um intin. Akhonjingna leiset hon iti chan hung gam kahe poi Pakai. Lungset tah in tuni, o, akitep na lhon banga, nop ni hihen lang, da ni hihen lang, damlai pet hihen lang, o, damlou pet hijongle, nao jahsah dingin nangma hiche thuchang hi, akol uva hiche thuchang hi, ahinkho lhon alo ding dingin nang katao e. Hingjing Pathen, kikhel lou ka Pathen, tonsot Pathen, Pakai. O, Rebecca alhahdoh diuva, aute anaote, nangnu, mihem asang som asang ja hing dun hin bangin, melmate kengkol hin toupa hin ta ahin vangboh bangin, tunin kanao hing nei ding kahi. O, kanao Lalkhumang tonu pa hin koi man han kahi. Lungset tah in nao pu kon hangin na. Chapa, chanu nangman pe. Rebecca phatthei kiboh boh hin Pakai, nangman phatthei boh in na. O, hiche Rebecca kona, He Pa, Esau le Jacob hung pen uva, nam lentah ni kah, o, vana sija twi khang pen pen sa, nangma chute puilutna hung soh bangin, tunin kanao hing nei ding hi, mi phung achan jouna ding, chule Pakai naloupi photna ding hi, He Pa, nangman phatthei boh tan katin nang kataopi ding ahi. Hingjing Pathen, kikhel lou ka Pathen, Pakai. Kichen hi nangman ikhat teng le, nang tahsan a um mitheng ten thisan a chohsa hi, nahung pui a van lai jol a golva loupi tah bol ding ahi ti hi. Tunia kanaote ni, leiset ni ma hi vetsah ahitai. Ahung kikhom khangthah te jouse lungthim a la thusei na. Ahung mite jouse lungthim a la thusei na. Pakai naloupina hung kilang hen na. Van lai jol a neihung pui diu nikho hi galtot dinga, damlai nikho chung kagaltot theina diu, nangman phatthei neiboh tauvin katin nang katao ahi. Loupina, pachatna, chonna, jabohna, thangvahna hin pe. Pakai, tunia kanaote ni akikhotsuina lhon hi, nangman phatthei boh tan, nangman chingin namitheng pe tan kati a, loupina nangma hung peh a, leilam phattheina thah kihon, leilam kathum phatthei boh diuvin, angailutna thisan a ichun Pakai, Nazareth Jesu Christa mina kaboncha uva kathum ahi. Amen. Kipa umin, tunin kathum. Gollhang Lalkhumang Kipgen, nungah Thingneikim Haokip hi tuni nidan phat tah hin State Government thalheng in, houbung mite jouse thalheng in, Pakai lhacha Reverend Lunkholal Kipgen, Executive Secretary TBA, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina nupa ahi lhon tai, tia kaphondoh ahitai. Pathen vopsa chu hi sukhen hen. Chomkhat kah ding chom hon in lang, certificate pedoh na nei diu hi, witness teni sui kolpi lhon dingin Pakai min kati. Certificate pedohna ana nei ute. Thadou Baptist Association India, registered number 135 of 1980, head office Motbung 795107, Manipur. Marriage certificate, Mr. Lalkhomang Kipgen, date of birth 04/01/1994, son of Seijakai Kipgen of Haipi Village, Kangpokpi District, Manipur, and Miss Thingneikim Haokip, date of birth 29/04/1995, daughter of Omkhomang Haokip of L Chaka Village, Chandel District, Manipur, were united in holy matrimony in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, on this 20th day of January, in the year of our Lord 2013, at Haipi Baptist Church, TKI, by Reverend L. Kipgen. Therefore, what God has joined together, let man not separate. Mark chapter 10, verse 9. Witness, Hencha Kipgen, Chachang Haokip, tu chi la hon te pan de. Pakaiyin phattheina boh lhon hen. Pakaiyin naching ding lhon hen. Pakaiyin nachung lhona amai vahsah ding hen. Chule ama nalungset ding lhon hen. Pakaiyin nachungchang thu lhon in ve ching lhon hen lang. Nadam kumkho lhon sungin chamna kipana nape ding lhon tahen. Amen. Amen. Praise God. Kipa e. Tun kiti ho jouse chai tauvin. Khangthah te chun, Pandak pu kona phat ala pai ding ham, ahilou le chan ala pai ding ham. Kahe pon, kei ba kiti chan chai tan. Pathen thu tah kitoh louva ibol khah u, isei khel, ibol khel le Pathen in eingaidam intin. Athu bang tah a, vetchui thei tah a ibol khah uva le Pakai Pathen in achan chan phatthei boh pi tahen, kipa e. Tuni a mounu Kikim a dinga anu le apa koi ham ti chu mi atamjon het lou ding u ahin, hijeh chun amani jong khatvei ga dinpeh hen lang, mipi lang iga vetpeh le leu kipa uvinte, Kikim dinga anu le apa. Anu le apa iga vetpeh uva, mipi ho iga vetpeh le, mipi hon khut ga beng ute. Chule, a u anaote, sorry, a u katin, anaote ho. Chule anungjui, chakap houbung mite ho, tamtah hung uvin, hung ho jouse hung, khatvei ga dinpeh leu kipa uvinte. Kipana jal in khut ga beng kit ute. Kipana, tou tauvin. Ahile, mopa a hung phon ding ham? Mopa te lang sese jong khatvei ga dinpeh leu kipa uvinte. Kipana khut ga beng ute. Hin jou chan gei a chu, ahile kipa ume, tou tauvin. Hin jou chan gei a chu mou lang iti uvin, minister pan Pathen min pana, nangni hi nupa nahitai tia chu, aphondoh a kona chu, mopa kati ahitai. Hichu kiphondoh neiga neina uvin tin tuin, lemna thusei dingin, Pu Otchalal kahin kouvin ahi. Tuni nikho loupi tah iman theina diuva, lhani le thum masanga nikho ni kitepsa, Pathen in tuni nikho boina beihela, nikho eiluppi uva, eiphalpi uva, in loupi tah itoh thei jeh uvin, masapen tah in Pathen koma kipa thu kahin sei in ahi. Lalkhomang pute hi li kaum uvin, tuni chan gei in, pute, pite jong kabonchauvin, kadamsung kei nalai uvin ahi. Jou a hung houlim chu, apu le api ahin, kei hi apu neo kahin. Lalkhomang hi kei min lou, nga le gup kanei jin, kei min lou ho lah a, ama hi amasapen ahi je, tehpen ahi je. Tuni nikho kin lolhin theina dinga, program ho, subulhina, sa um tah, minister pa ahin, abanin, hou lamkai ho ahiuvin, ban kit in, kho lamkai ho ahin, women lamkai ho ahin, youth lamkai ho ahin, nathei toh cheh u nabuhdoh uva, hiche kin ho lolhin theina dinga nahung kisah le uva, khosung mite ho jouse jong, pontho tah a pan nalah uva, chule, chuchung chuna jong, kouna, ngailut kouna lekha hung kihong, hing le kom, kou le pai, sopi sanggam, lekha hung kihom a, kouna hung kibol a, konin jong, sopi tamtah nahung kalsong uvin, ka program ho nasatah in nahung lolhinsah peh jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin sei in ahi je. Chuchung chunin jong, jani nikhon, mounu te kho a, tuni kho a dingin, jing nikho le, ahung lha thei chan ahung lhat diu ahi, ti chu kamchang a kouna tepna ahin kinei jin, amahon jong kipah tah in, janin jong, nungah gollhang un themkhat ahin ju uvin, tunin jong, anu apa, aheng akom hon, jingkah a pat ahin del kit uvin, tuni program ho a hung lhah thei uva, program ho a hung lhah jing, anom chom lheh jengin, amaho janin jong amaho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Boncha chung uva kakipah in ahi je. Houlimna chan chu tante. Chailouthang, tunia mopa alen pa kahi. Jaum tah, Reverend Muller Kiken, atunia Minister pa. Sa le lhang, jin le vei, khosung khopa a kon hung kikhom mipi jouse masapen in, kahin lim cheh u ahi. Tuni hi, keiho insung mi a dinga tuni hi, golvah hitobang program loupi tah hi, keiho a dinga hi first time ahi. Mangkho, gave le chun hilanga, touva, ipute, ipate, kei hi, kada chan jou lou, nang na chan in, ajo a chun, Minister pa, phat pen a chu, kei, kalungthim a, kagel khat chu, o cha ding tah kahi ti jin. Ipute ho, ipate ho, ni te diu katahsan ahi. Pasal hina khat a, kalhinlel nau, nangin nanei jin, nachunga kipa thu kahin sei jin e. Tuni hin proverb khat kamang nom in, sapten, "Rome was not built in a day." Eipao a kisei le, Rome chu nikhat na, ana kisa doh poi kiti. Hiche kamang cha nom in. Ajeh chu, point themkhat kasei nom in, hiche proverb a kon hin. Kanaopa Lalkhomang hi, neo a kipat in, kei het dungjui in, chapang sei ngai te hung in. Tun, class 10 hung pass jouvin jong, lekha sim a phailam, hoilam lang a hung chen. Kei kom in Shillong a kum thum ka um khom. Kum thum ka um khom sung u, kum um khom sung uvin jong, sei ngai tah, sei khat nil kha lou. Kei in ama hi kanao aneo jo Lengou Sem in, kapa neo chanu Kimneithem in. Mi li kanam uvin, in neocha a kium, lekha kisim. College kai neo chu kum makhai khai lam tabang kijot cheh. Ama hi lekha sim in jong kiti kha lou. Aphat cha lekha kisim. Graduate ana chai a chu, aban sim dinga kiti ahivanga chu ama hi doi le tum hi ana nei peh khat in kahen. Coaching la ding, aban hiche ding, hiche ding chu ana nei jin. Hichu, hichu ana kigel kha lou. Hiti bang, akilunggel bang a chun, ache kum khat kum ni in, kei sang service a imu masa, service hoi ta. Ache jouvin jong, tua golvah ding hoi, ana gel kit in, kipa, kei sangin, ama hi, kisonpi thei ta. Kanaote hon jong kisonpi thei ta, kei sang ni jong mai thei u ti, katahsan in ahi. Tunia kin ho hi, blessings. Pathen in phatthei naboh lou hile, tuni tabang program hung lou te. Phattheina hi hung kipatna hi, kapi kapu hung hin, kapi le kapu phattheina boh jal in, hitin gui, amani a kon in gui tia ahung kisim na thei jin, tuni chan in kanaopa jong lai chan a, hilai dinmun a phah thei ni, abul hi kapi le kapu hin, pite, pute dong, eingai soh kei uvin, khosung min, Haipi, gamkong ho a het dinga kadei chu, Haipi jingkah, Sunday jingkah seh le pam a um, service bol le lekha sim hihen lang, khopam a kimangcha jouse dinga, every Sunday morning le, pam a um dinga hi, eitaokhom jiu hi. Hiche ho jal a hi pam a um jiu hi, damtheina, lolhinna jong kanei jiu ti chu kaga seidoh nom e. Hijeh chun houbung mite jong, nangho chunga jong kakipa thu kahin sei nom in, hiche lolhinna ho hi, nangho jal a jong hi, ti chu kaga seidoh nom in ahi. Hiche ho chung jouse a kahin sei nom chu hile, kanu le kapa, kanu le kapa hi, hung kikhom jousen het diu ahitai, hung gamkon tia tailou. Hichu, eihelou chu kikou lou ding ahi. Kapa hi sepai ahin, kei kapen jou a sepai pang ahi. Ken jong kahen, kahemang pil pil in, ache vang chu kahepon. Chuti hung masat peh vang chu kahe, kahemang pil pil in. Thil tamtah ahin po chu, hiche chu kahe. Hiti chun, sepai chu ipi ham hesoh kei uvin, sepai income chu ipi ham hesoh kei uvin. Hiti genthei tah in, insung genthei thu kasei nomna chu ahipon hijongle, thil aban ban a, step step a hung che a, hichan thil kipah lona thei ho chu, Pathen loupina chu kasei nom na. Kapa in genthei tah in service abol in, kanu jong apui pon, aumna, kanu chun apui hen, koi apui leu, tuni tabang pha mo hai, kamu ding jong katahsan be, le jong, lekha isim ding jong kisim lou mai thei. Kanu jong in a, tahsa tah in apang in, kanun pon akhon ho, ahilouleh, kanu toh joulei kibol, in a thing hen lang, kam tin kanu bol jouse chu, kanaopa Boya pat a hin, amaho hin themkhat khat chu, amaho chu, amaho chu, kei hin, kanu bol jouse chu kana he, kanu bol jouse chu kana tohkhom hon, kajo lou vang chu thil chu hin. Hitia chu, kanu le kapa, gam a, jou a gamleng ho tabang, thingbol ho tabang a, ama chu gam chom beh a um ahi. Kanu toh in a keiho kanu chu neisin un. Kanu in class 10 kahi gei a mo, eijep nalai. In tua chate ve tam ijep thei lou ti mai ham. Kum 7 kum 8 beh a ti a chu um ta. Chuchu, kanu kapa lung panlahna chu kasei hin. Tunin, kasei, themkhat kasei be nom in. Totna neokhat kaga koi nom in. Nanui diu, nanui lou diu, ama chu kahepon. Asan kiti hi, thil themkhat kaga jep nom in. Red color, na. San kiti hi, laiya kapu hi. Kapu khat ve ga ding o. Lam khat ve ga ding o, kapu te khat ve ga ding o. Ama hi, natupau, alen pen hi, koi sunga dinga. To, to. Kapu, amin hi le, kapu, Nekai, kei min Kaibothang ken kaloi. Ama hi, asan adei, adei. Asan kiti phot phot chu adei. Mihem, asan kiti phot phot jong chu alungset kima kha hi. Kala adei san hi, nadei dan dan hi, kei hin. Asan a chamo dei ham kati, tu langa gel gel a le. Asan kiti hi, kei het dungjuiyin, kei het pa kasei, kei gel la kasei. Asan kiti hi pute Haokip te color dan a kahe. Hiche a hi ama hin pute hi ngailu mong mong hiding ti katahsan. Tunia jong hi akipana dan hi, kipah lheh jeng ding hi katahsan ahi. Kapun in a khun Genealogy of Haipi te keiho gui khat ajih in. Kei jong kana ven, computer a jong jih thei thei chu kana kithopi kha. Hichu kaga seilou nom chu le. Hichea kamin hung kigolhah thei na khu hile. Kapilu jong chu, pute, Haokip te chanu mama ahin. Hitia chu, pute jal a chu, keiho hi, hilai hung tou thei kahiuvin, katahsan in ahi. Tunin, pute chanu mama, Ngakikim, melhoi tah. Kamu mu na kei hoi kasa tai. Iti hoi sa ta dam na lau pa. Achaina din, ajo a kasei chu. Rome was not built in a day. Ahung kipatna chu, kapi kapu, abana kanu kapa. Kalolhinna hoi kanu kapa hi 95% kakoi nom. 100 kipe thei pon, ajeh chu. 100 kape nom louna chu, chate chunga jong kinga. Lekha sim hi kei gel in, Koiman hao man in lekha sim doh pon, koiman vaicha man in lekha sim nga ding poi. Hiche chu lekha sim chu keiho kahi. 5% beh chu keiho kipe uvin kati. Blessing kasei chu. Pi le pu in, kanu kapa ahiuvin, tale. Tunia kin kibol lona. Kanaopa Gollhang Gumang, ama neo a pat na seingai hung hi a. Lekha sim lai a jong, doi le tum nei tah, seingai tah. Kei toh kum 3 kum kom sunga jong, neocha cha kiphunna chu um ji thouvin, jongle. Eilohan sah kha pon. Hiche hi, ama jong hi pan, tunia dinga, tunia kin ho, ama jong pan lentah in la jeh a hitabang thil hi mu thei hi, ti chu, kaga sei nom in. Hiche chen chu hung kigom a le, tunia tabang kilo hi, kinei thei hin, kagui uva, amasapen, ajona pen hilou dingin, kakinem in, tale, kanaote ni, Lalkhumang hin, Kimkim hin, na u hon kahina jal in, mipi het ding, phatthei kahin boh nom in, Pathen in, nadei jat jat hon, pha nasah jat jat hon, cha le nao nape hon tin, damsot hen lang, Mangboi thu bou kasei, nang thu, kahet behseh, sei thei jong, sei thei toh jong kahi pon, sei thei jong kahet behseh pon, ahivang kasei nom chu. Family chapter a ho tunia hin kijih pan ahin, akit program phat le, nang min hung kisei ding. Apha, nang bol ding chu kini a um in, tunia hi, kaga hat nom chu hi a. Thil kibol ho hi, nang u kei loinu, Nu Rachel. Ya la khou na chu. Taj Mahal, architect ho, hiti lom lom hi boi pouvin te kati. Aboi dan dan hi. Ama hi, akinepna hi, nang chu hung le, ei khel ta te ti mai te. Na khel lou ding, na kithopi ding, kiphat le, nang jong, pachatna sangtah, kahin nei ding ahi. Kei phat nang chan le ta tu kipah e. Amasapen in, hitabang, nikho pha, phat pha, phat lou eipeh uva, hatchungnung Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng le tunia, kachate ni, kachapa Lalkhumang, chuteng le kamounu, Lhingneikim, houdan thenga kichenna kin theng neina dinga, insung miten ajao dinga kadeisah uva kahin kou u hihen lang. Chuteng le houbung mite, khosung mite ho jouse jongle, nabonchauvin, insung mite ho jouse thalheng in, kalemnau chibai kahin bol soh kei uve. Chapa Gogo, Kairuthang in jong tampi ahin seitan, ken hin aseidah tan kati, kagel sangin tampi ahin sei, kagel sangin houlim jong athemin, kagel sangin tamtah ahin geldoh in kakipah lheh jenge. Bible chang khat kaga simdoh nomin, kachate thutah a achon thu kajah a, kakipah sanga chungnung jo, kakipana dang aumpoi. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Hiche Pathen thu hin simdoh theina chapa kanei jal in, avel in chapa chunga jong kipa thu kaga seijin, chapa Mamang jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Genthei hinkho akisei nomin, ahinla, hiche lai Pakai maicham bou ahi jeh in, hilang pang chu kaha sei nom jep pon. Kei kahin, kei le kaloinu ahin, chuteng le ka u teni ahin, Pathen in gou a chapa gup le chanu ni eipeh lhonin, eipeuvin. Hiche ho jouse lah a hi tunia kichenna nei a, houdan thenga ji nei a, chapa Mangboi hi, Lalkhumang hi, chate lah a, athum channa ahi ti hi kaga phongdoh nomin. Kagel le, kakipah in, Gogo min jong hin seitan. Kei chu hi kapu, Pu Sakhotinlun, Ahin kapu khanga hi Pathen hou hung kipan ahin, kapu khang, chuteng le kei dinga kapa khang, kapun chapa thum ana neijin, achate hon chapa ni seh ahin, ni seh ti ding ima jin tin ni seh ahin neijin, keiho kahiuvin kapate ho ahin. Hitabang tuni khoa mipi hetna chuteng le Pathen deidan, Pathen dei dungjuiya kichenna, kihopna kiti koima kana chang khapouvin, tuni kachapa Mamang in hitabang kin loupi tah a ahin bolna chunga hin kakipah in, ama chunga amasapen tah in kipa thu kaga sei ahi. Kei chu le kei chu themcha kahung kipachat diu chu kanom le jingin, ani channa a, tunia hitabang kin loupi tah a kibolna ahin, panmun neocha cha chu insung mite ana kinei nan hijongle, inchun chapa Gogo in ahin seijin, kamounu Veitinlhing, Rachel in nasatah in pan alai. Lhakhat lhani masanga pat a hi, ama hi iti kibol le hoi diam, ipi bol a pha diam ti hi nasatah a lunggim a, sum le pai apohdoh a, anite dol, insung mi dol, koi hijongle, sum le pai icha nei la, nasatah in pan alai. Kamounu Veitinlhing Rachel chunga jong kipa thu kaga sei jing ahi. Chuchu ahin, chuteng le chapa inipi gel jongle, tunia kamounu Lhingneikim Delhi a aumna hon a khatvei jong phone a kakihoupi in, nangni hi chapang jong nei lhon tapon, hinkho kitup tah a naman lhon ding, nikhat teng le Pakai maicham phunga kichenna kintheng tah ibol diu ahi ti hi amani koma jong nakiseijin, amani jong nu le pa lunggel ho, thusei ho nasatah in ahin jop lhonin, adeh in kamounu Lhingneikim chunga jong kipa thu kaga sei jing ahi. Chuchu ahin, chuteng le tunia kintheng eibolpeh uva, Pakai a janna changa Reverend L. Kipgen, Executive Secretary TBAI, ama jong akitepna a eilumpi jal uvin tunia hitabang chate ni kikhutsuina kin loupi tah eibolpeh jal uvin jong ama chunga jong kipa thu kaga sei jing ahi. Inchun Gogo in Mamang aneo lai hinkho asei ngai dan, tup khat nei ahi dan ho tampi ahin sei in, ama ahina neocha khat kaga sei nom in. Ama hi mi lungkhoh jong sei thou lai. Aneo lai chun akilih jeh in akap in. Kilih jeh in ahi, tulai kilih a, kilih le, kilih le jeh. Aka chu ong the thu jeh ahi, koi jongle, anute ho koi jongle, api le, apu le, koi jongle. Bongnoi kisem a feeding bottle khu akam a het lut le thim sot jeh. Iti kai kap jongle feeding bottle khu akam a het lut le thim sot jeh. Hiche hi tunia kamounu kiven het ding ahi. Iti kiphit jongle, iti lou bosa jongle, ipi chu het lut le thim dia. Ti hi themcha khat ahina kaga sei ahin. Jani Chakang houbung muna hung lou ho chu avangse ahi mai. Apa Pu Onmang ama houlim jong chu anop chu ajeh lou. Chanu kilhah nia hitabanga houlim thei mipa chu kidang ahi. Kuki ho Thadou ho mipa atam behseh ding katahsan pon. Nomtah in ahoulim in chuteng le ahoulim dong chu ngainom um in. Chuteng le tunia kamounu Kikim Lhingneikim jong ahoulim chu mai thu hilou ahi. Sei dinga lom jouse sei ding. Aneo lai hinkho, achuteng le alekha sim, anu le apa chunga kipa thu seina tampi asei ding. Houlim jong athem in kakipapi lheh jengin, nahung majonna insunga hin nanu le nanute ho ana hin khel ding kinep um lheh jengin, nanute ni hi houlim ding tile houlim nom behseh lou ahi. Ijeh a hi nang chunga hung sule kilom in. Rachel jong hi toh tho ahi jengin ma ahi. Nanga hi, Mu langa hi, langa hi, in ti. Ipa um le ji ni. Khosung uva hi. Ka ve na hi le. Pute ti dam, Haokip chanu hi atam lheh jeng ta. Kipa le um e, ama a fel thei uvin, aban ban jong hung mai thei nalai e. Pute ho jong, kei jong ka chapa hung in sei tan, ka pa jong hi Haokip pute, Haokip tute ahi. Chuteng le tunia Haokip nungah a lah a, ahoi loi pen ta. Chuteng le ka lah nau jong chu mai bai behseh lou ahi. Hilai a pat a pung nga makhai lampi ahi na. Pung nga makhai lampi a ka ga gel a ahile, moi jong moi a pon te ka ti. Khel pa thim te ahi. Apat na ta ka jong min te ti jong ka gel in ahi. Chuchu hin, ipi jongle, keiho le keiho kahung kipachat uva, chuteng le ka chapa jong hitabang kin loupi tah a ahin bol. Apute hon jong ana jo lou. Chuteng le apate hon jong ka jo lou. Tunia aman ahin jo hi, achunga kipana sangtah ka ga phongin. Chuteng le, inchen a insem hon dinga jong, tunin na un jong tampi mi upa ahina vang le ham jong na bol in ka kipah lheh jengin, nangni jong Pathen in damtheina hintheina na pe hon in lang, chuteng le inchen a sem hon a, tunia hi kin le dong a kichai le in mun a jong um ding hi behseh kit hon lou ahi. Mun chom a um kit hon ding ahi. Thil khoh tah khat ahi. Ipi le ka kilo dang Pathen phattheibohna jal ahi jeh chun natoh hon a jong kipah thanom tah a Pathen hi pumai puna man hon ding. Chuteng le, chom le khat ga kisei kit le, kikim na hi in, IP houbung in, tunia i kaikhom nau kin theng kibolna mun hi houin a kisa hilou ahi, community hall ahin, houin a kiphet phat na hi, hilai mun a hi Pathen houkhomna hi hen lang, chuteng le kin theng ho jong hilai mun a hi kibol ahin, houin i sah nau a khun na loipa in asei lou mai thei ahi. Ajeh chu mama hi michih khat jong ahi na. Houbung in kilolna khat jong kinei ahi. Chulai houin kisahna hi kum khat na hi lha khat tolop lop hi, lha khat tolop 1 month salary hi, building committee a kipe hi ti jong hi, ka bonu na ga het ding ka nom in. Amau hi Pathen phattheibohna jal a lo sang ngen, sum sang ngen tabang hi jing ahi. Khat na kipe na jong le pe khom ti mai thei ahi. Na het na pe de hi. Jong chu building committee ho ga sei ding hoi ka sa le ke apan ka hin sei hi na. Hisan chu hin tin, ipi jong le tamtah ka hin sei tan, kipa thu jong ka hin sei a. Chuteng le, deh deh a, kei chu insung thu ahi a, chu insung mite, ka moute ho, ka chate ho chunga jong kipa thu themcha ka ga sei hin te. Hisan chu houlimna ka ga man hin tin, sei khel sei val ma le Pakai min in kingaidam un te. Kei phat man san chu tan te ka kipah e. Ka chapa le ka naopa in sei hon le lhingset tan. Amaho gel a chu sepai ahin neo sei thei ponte tia, asei lou dinga sei gel jeng u tan, ken jong sei da jeng kati. Ipi le. Kei vang hin imacha sei pon katin. Chapa le ka naopa sei chu ka ngansi. Hitabang phat hoitah, phat phatah eipeh uva, masapen tah a Pathen kathangvah e. Thil hi i kipah behseh mong, i thil asuh mong. Ahivang, sosah lou ding kati jongle kati a so ji. Kipan chang khat chang ni ga sei kati ahi. Amasatah in, hung kikhom mipi jouse chunga kipana kahin phong in ahi. Haosa upa tamtah um in, deacon ho, Pathen lhacha ho tamtah um in, achung cheh a kipana kahin phong in. Aban, mipi masanga ka naopa nan sei ban chu keiho le keiho ga kipachat kit in lang. Kei hi in a ka um lou hi. Ka chate angeo a pat a, tahsa, lhagao a, hin puihoi a, hin sei le sa, ka loinu hi. Ka loinu chunga, mipi masanga kipa thu ka sei hi. Abanin, ka chapa Lalhumang, ka chate, sei ngai hiuvin. Ama, adeh deh in Mangloi chunga hi. Golvah bol dinga hung kigo, ka sei le. Ama jong hin thu lhon angai, ama chunga jong kipa thu ka sei ahi. Tuni hi ka mounu ani channa hung lhung ahi. Ken ka mou jong ka pi, ama na gel. Iti gel da, mou a kigel le mou hin tin, cha a kigel le cha hin tin, ham le hin. Chanu ka nei hon pon, ka chanu ani channa hung lhung a ka kigel ahi ke. Aman lou, ei san pe in tin. Loi le gol, neo lai loi le gol jong, ya hung khat hung in, ta le. Ka sipai pankhompi jong, ta khat hung in, ta le. Pon kipana, neocha cha la bol ing e tia bou chu kahung ding ahi. Sei jouse chu, sei chai soh kei tauvin. Kei a hi, maljin hon het lou ding, committee het soh kei ahi. Ka din bou bou le, mi hung nui jeng, asei ding jong het lou lai, na. Ta chu, amasa tah in. Keiho phat la kipeng ka loinu jong chang khat chang ni la sei le phan ti. Ka kipah na jal in ken jong chang khat chang ni hin sei ni. Amasapen tah in hatchungnung Pathen ka thangvah in ahi, ajeh chu hitabang nikho loupi tah eimusah jeh hin, avel avel in hatchungnung Pathen chu thangvahna, choiatna, pachatna kahin pe in ahi. Chapa Lalhumang, ka kipah lheh jeng in ahi e, napi, napu, nanu, napa, na u, nanaote ho jouse, nathungaina, Pathen nagin najana, nu le pa thu nanun jeh a, hichan geiya platform sangtah neidohpeh jeh un, nachunga kipana sangtah kahin pe in ahi e. Ani channa in, chanu Lingneikim, nikhat hi Delhi a konin phone in bol in, "He nu, nadam dam hinam?" ahin tin, "Henge, kadam nai," katin. Hitichun, ken jong, chanu Kikim, chapang ngol nahi tapoi, nikho khat teng le, nipi noiya loupi tah a Pathen mina kahung pui ding nahiuve, hiche hi, nalunggil a nachin jing jing ding ahi katin. Hiche kadeichat le kangaichat, kathupeh eisuhbulhit peh in jong, jeh in jong, chanu Lingneikim chunga kipana sangtah kahin phong in ahi e. Tuni hi, keini ding hin, chanu ani channa hung vailhun na nikho ahi jeh in jong, Pathen avel in kathangvah in ahi e. Hiti hin, kakipana neocha, kahin sei hichan chu hitante, kakipah e. Minister a eipanpi Pu Lundal eipeh a. Aban, Pu Thangminlen, Chairman Pu Jong, Pu Sanpeh Jao, Pu Sei Kai, Pu Jao kipa um inte. Aban, kei ka pupa, pu, mi hung lou dan in Pu Pausei, ala thei khat um dai mo. Kei pupa hi adam hih in, phone in bol in kahung thei tapoi ati. Aban, kachapa apute, Pu Amjakai, chate pute, Pi Nemcha MLA, ala thei mai mo, Pu Lunse, lungset tah in, nungpeh leu kipa minte. Ajeh chu kiol sei na. Golang Mangminlun. Uma, Mangginlun. Taphou, lungset tah in. Aban, Pu Thanglenmang, Bongjol, umai. Aumlou le Hakneo. Thanglenmang. Josh. Uma. Aneo, um o, loi mung le pante. Lalthang. Manu si chu. In ko pe o aban, Pi Nengpi Chong. In pe o, lungset tah in. Hello? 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 Aban. Hello. Chong. Reverend Pu SM Area Pastor pa hung ai, SM Paokai, Haopu, SM Haopu hung ai, Area Pastor pa. Pu Khulen Deacon. Aban Golang Lunminlal mai. Lalboi mo. Golang Lunminlal. Ani, hung la pe o. Pathen vahchoina la ngeitah in sahpiu, nungah ngainu, kipa thilpeh neocha kahin peh nom un, hisan rih kipa in pe. Aneo jong lungset in mo. Aneo. Keiho phat man, ichan chu tante, Singkhel, Sengva, Senghin le um le, eihet, mipin eihet ti, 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 pai. Masapen in, kapute, ka mama, Jimena, Pathen mina, dan dinga, Jimena, ani na, ni ko. Holy Thea, ani, dan ei pi din, Pathen. Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Chule, mama hin, nupa hin, sumite ho jouse chunga kipa thu kaphong ahi. Tuni nikhon hilai muna lomtah a, mama, Ramang, Pathen le Kikim. Pathen anga kitepna, alahonna sunga, houlim dinga phat kamu hi, kagel le, kakipah in, ahinla, mipi anga houlim hi, kei a jong hi, behseh pon, them a kathem pon. Hilang hijongle, u te khanina chu kasei lai mo ahin, kalam kasei kahin, khulai a, houlim sao le, koima ngai mo pon, ei themkhat kasei e. Mamang iti a le, apon lona chu um ahi ti pa le chu, pute hung kikin pha ahi. Mamang nu hi kei dinga kanaote ho lah a thinchanna ahi. Jakona chu kipuilhonna pa ahi. Mamang hi katupa. Kipa um kasei ahi, Mamang hi ko, vala, amaho ucha hi, anu apa hi. Amaho hin ko, insian na pa pa ka. Keiho hin, pute hin, kakithopi jou nau sa nam ji ko le, ahin, naote ni, apa ahi, anu ahi. Genthei tah a hahsa tah a ahin ko kha. Tuni nikho hi, lolhinna hi a, kaya, Pathen a, dan theng a kicheng ho thei le pa hi ti pa se, kan sei soh kei ta, he soh kei hi, kipa um in, mama na hi, Pathen le, tuni kikim na hi, dan theng a kicheng na, in theng na ni, na van hi. Na puteu, insung a jouse, itom sang le ni so an ni thiang so, ka ga ko ni do ni. Kipa um in, Pathen le, kanao, Hedong hi. Chate ana ko kha na, ko pa, ko kha na ni. Genthei tah a hahsa tah hi. Ana sei ji. Phat khat, phat khat teng le. Sei lou hai mo, mun chan a um ji. Ka sei in. Kanao le ka hin, ama hi, mi tamtah het dingin, apa ham siam chang koiman ahe tin, mipa khat ahin, pasal umtah, aji acha ngailu tah, mipa khat chu hiti chu ka pu to mu ni ni, ni ko. Kanao Hedong jong hi, minu khat ahin, minu lolhing tah ahi ti pa hi. Pathen in mipi a aphong doh ni, kipa um kasan, mipa lolhinna, hiche ho jouse chate chunga hi, hung kiphong ahi ti hi, kaphong doh ni. Tuni nikhon pute hina hin, pupa khat hina hin, tute hi neo lai hin hu ahi, lekha sim nau hin, ipi lampi hilou le, kei a kon hin, nasatah a tilkhouna hi lang lang ahilou vale, ahin kholampi uva nasao theina diu va, kithopina chu jouse kanei lou. Pathen phatthei boh uvin, amasa jing, tuchan geiya, ka ngaito ho jouse phatthei boh jing a, Pa Pathen in, avel avel a thangvahna pe uvin ahi. Tuni nikho hi kagel dan khat aum, hilai muna houlim ding hi. Tute Pathen henga, ahilou, hon thenga, kichenna, kin theng muna, amun laitah a, kahoulim ding ti, ipi sei dem ti kalung boi e, ahi chu maicham mun ahi. Kin theng kibol nikho hilou, amun hi mi pu pa khat hin mai. In mun ham khat, na hol ga kisa, kihoulim jong le, kadam theng chu kana hi, ahi ve jong le. Thilbong ho, mun khat a, phat khat chu chai ha le, ahi ve tiu le, jong jo. Jia chu hung lim to, kisei hin. Keima hin mong mong a hin, lai, hol mun a hin, mipi a ngai, Pathen thu jong kasei kha pon, tahsa thu jong kasei kha pon. Ajeh chu, kakipat lam na hi. Ipi kisei hen dan le, kisei ipi dam ti mai. Ti sa hi. Mangboi, nahin, Pathen pichun nahin. Pathen le anu ta, insung mite ho jouse. Tuni nikho a, thubol ho jouse. Keiho, tute hung sanga, tute, jong le sa ya rin, kakipah u, kakipapi u. Chuvang chu sei jong chan thei ding mo le. Kipa le sa nai, thuneo khat to chu, pi tia ho ngaito vai. Chuchu nong pi tin. Ale, jang pa si ti le. Jesu amun hi, ka sung sung jong hi pa na. Tute ni khat thi, san thi na dinga, tute ni thi, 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 pa san thi thi jong te. Tute in thilpi lentah piang pe u, ni kon kena sai. Tute ni hinkho, ni san geiya, mi min ne, ti pha min a lo va le, sen pha, jin ko ni, an kha lam pa so, ya so mo ta. Kesi pha ni ma pa, lopi ta, bai sang ko nga. Ho la sa ho la, so um ta, Reverend Pun, kha na mo, sunga. Reverend Pun sa ho jouse, bial sena, bial le don, tute. Nang koi hi, tute, tute ni, nang ni hi ko hi. Mi jouse, bial, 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 bial le, sim thei ding. Mihem, mihem jouse, mihem ho hi lung thei ko, ka ni thei. Kei hi phat sen lam le, kei ko thusim to ite, an sei jam ka ni ko ka ni. Nang ni ko thusim ni, phat sa mi jouse, ko nunga mi jouse ni thei ding. Pa Pathen, nang ni ko ka ni na pui jing ma don Pathen ko ni man ti so. Ko jan ko ba ko na ve, ka ti ba. Ko in mo le jin ko ka mo sei sei. Sa ni ka. Wa, phat pha, phat in musa wa. Masang Pathen thangvah u hen lang. Hoilai kikhop na mun hihen lang, hoilai mun hijongle, Leisak Authority um kiti ahile, mihem neokhat lungset kei ahin, kei tuni a hi, kipana thudol a, thona chunga, pan kila hitah jeh hin, kamosa pon ding hiute. Amasapen in, hung min ga kisu hen lang hile. Ipi khosung a hin, Haokip numei hi tamtah um ahitan. Hung jouse lah a tampen tah ahitan. Kipneikim Haokip kiti hi, um khalou lai ahin, tuni a, hung lhuba uva. Kop jou nungsa, Minister pa na phondoh jou nungsa ta lo hijongle, Nungah Kipneikim Haokip hi, khosung mipite jousen kalei uvin ti masang kaphong be ahi e. Ani chan le, numei hen lang pasal hijongle, kivaipohna lam pang ahi. Dan toh kitoh a chon, chon lou aume. Hiche dungjui chun, houbung kivaipohna, kivaipohna aume. Houbung kivaipohna recommendation. Seiphatna chu, jih tho in written in apeuvin, amavang tuni a hi, kivaipohna lam pang a hi, ken kasei tho ahi e. Amun jong seiphatna neitan, chuteng apate jong seiphatna neitan, tuni a jong hi. Mipi ho jouse hetthei dinga, akhum khana a, seiphatna hi, kivaipohna lam pang a, seiphatna chu kahin sei ahi e. Hei pha ni hen lang jong le tuni, inchen asem pat ni kho chan gei a. Hung kivaipoh lam jeng a jong, register bung a, record bung a, red number, asana kijih um lou, ama hi chapang pha, gollhang pha, chunei pha ahi ti hi. Achung chun a, atoh a sei hung suk ahi e. Tuni a hi, hiche natoh abol hi, in theng anei hi, khosunga hihen lang, teng le hung kikhom, khomthah ho a ti hijongle, tunin tubana dinga vettu thei mi pakhat chu hi e ti hi, hung doh chu kanei ahi e. Chule, kumbu hi na kilhonna, khosung kavangpha uvin, hiti tabang, gollhang ho atoh uvin, jana uihap, kicham chen ti pau hilouvin, apatna pen tah le, apatna ahi. Chapa Longkhovang in, Pathen houdan toh kitoh a, ajinu chunga, khomipi toh kakipapi uvin, athupi kivaipohna lam a jong kakipapi uvin ahi je. Tua pat, inchen, asana Pathen phatthei boh tahen. Hichu, kholom panga kipapi nau teng le, ama hi, imacha suhkhel anei poi, tia, Barbara, kamchenga seiphatna, seilhemna, teng le pachatna thu kahin sei e. Pathen in phatthei boh hen lang, tu le tu sot in, tu in jong, tu vaipohna lam panga jong, kipa nau, envelope khat kape nom ahi e. Tua jong, tua kahin sap pi ong, tua jong. Masapen in, tuni nikho a, kin themgao in panpi uva, Pu Lunlal, aloi teni, thina lhingset neitum hijeh chun, youth te, khangdong te, nachunga tumben kipa thu kahin sei uve. Chuban le, tuni nikho a, Vathangmamoi, sopinu Kithim, Haipi sunga dinga member thah ding uvin hijeh chun, nachunga kipana sei jou lou kahin sei uvin, chuteng le, keiho hin, thil neo khat pe nom uvin, chuteng le, achaina in, tuni lhah hi, Mamang ahin, Kikim nahin, chomkhat in mun a khu, khangdong hon, ngah bol hon in khu, lhah khom ding, ti chu tepna kahin nei hin, tun, aloi teni, thil chin chon hon in, ti chu. Tabang phat pha imu thei nalai jeh uvin, iPa Pathen thangvah in um hen lang. Ken phat kahin man masangin, houbung noiya department ho tun Women Society phat pe utin, abana Baptist Youth Fellowship ho le tu uvin kahin sa in, tun Women Society ho phat kahin pe ahi. Tunin chate ni, Golthang Lalnunmang, nungah Lhinneikim, Pathen hung dan thenga kijepna gingon loupi tah ahin mandoh, ahin man theina lhon, chule amani athungaina lhon le Pathen ajana lhon, Pathen agilna lhon, nu le pa thununna noiya aumna lhon jal a, hitabang kin theng, kin loupi tah eibolpeh u ahi ti hi kahin phongdoh in, hiti jeh chun Women Society ho jouse thalhengin pachatna kahin pen, achung lhon a kipa thu kahin sei in ahi. Kakipapi nau in envelope kaga pe nom uvin ahi te. Baptist Youth Fellowship ten jong, Golhang Lalkhomang, aloi gol, akhangdon chan khompi ho dinga vetjui thei tah le example phatah neisempeh nau chunga kipa thuseina thilpeh kapeh nom uvin, hichu keiho phat man chan jong hitan te. Houbung langa kon jong Pathen lungsetna chang uvin, houbung sunga hin nungah gollhang ho hi ana kisei, ana kisei jeng in, chate ho hin Pathen deiya ji nei ding, nu le pa lunglhaina a ji nei ding, ji nanei masangin Pathen Jesu Christa nei masa ti hi houbung sunga nasatah a kisei pen ahin, chapa Lalkhomang in hiche dungjui chun tuni nikhon Delhi lang peh a um lhon ahin, lam chom chom a, sangtah jong chena thei ahi, ahivangin amani in lang peh a, anute apate se ho Pathen lunglhaina ana ngaito a, ana gel lhon a, hiche sang kasei. Hichun houbung mite kakipapi lheh jeng uvin, amani a kona hi, gollhang ho ahin, nungah ho ahiuvin. Hiti tunia amani kichen hi, kichenna theng ahi, kichenna theng ahi tin, nu le pa lunglhaina ahi, pite pute lunglhaina ahi, mipi amu jouse, jouse kipana ahi. Miho kipana sang a kipah chu Pathen ahi. Pathen kipana bol ho teni chu kipa thu sei uvin, houbung miten jong amani chu kipana jal in, Pathen lekhabu theng khat kapeh nom uvin, hiche a nakikhoh lhon a, ichen chen lhon a, navaipo navaipo tin lhon le Pathen geldoh jing dingin Pakai min in kahin tem uvin, hiche Bible theng kipana thupha kahin pe ding, chule envelope khat jong houbung mi ikilona dungjui uvin, Pathen lungdei a ji nei um a le, dangka 15,000 pe dinga kisei ahi, chule kahin pe doh ding. Masapen in, hitobang phat pha pha a eipeh Pathen thangvah in hen lang. Tuni kin kanei a hung jouse, gam le phatah tah a hung hin lang, laicha hung ho jong le, nabonchauva kajana salam kahin bol in ahije. Hitobang phat pha pha a mihem in kidei jongle, Pathen in phat aphasah lou le, iti ho kichang jou lou ahin, Pathen in phasah jeh a, tuni a damsel a imu jeh jeh le, masapen in Pathen kathangvah in ahije. Chule khosunga kin kibolna dinga eikithopi ho, kaloi kagol ho ahi, Youth Club lang ahi, Village Authority, sorry, HYC, BYF ahi, naboncha chunga kipa thu kahin phong in ahije. Phat hung kei sang tan, houlim jong kathem hih jeh chun, tunia hung ho jouse, acham cheh uva kipa thu kakipah e kati nom chu ahung ding ahin. Hitichun tun, gift ho, thilpeh neo neo kanei nom. Amasapen in Haipi Baptist Church. Abana Women Society. Abana Youth Club. Abana BYF. Kakipah e, chan cheh tante kipah na. Amasapen in tuni kin gonna Pakai lhachapun kipatna iseipeh nau banin phatecha in kichaina geiyin Pathen in program chaina geiyin phat phatah in Pau Pathen thangvah in um tahen. Hung dingdoh jouse chu tuni chu kipa ni ahi. Kipa thu jong chu adingdoh jouse ni seilou ahitan ahijongle, seilou theilou, seilou a jong theilou, kipa thu chomcha kahin seinom in, amasapen in tuni a hi Minister a ipan pau, Reverend Pu, ngailutna neitah a kakonau, katepnau a einopi uva, kin loupi tah a ho, thupi te man toh lhahpi uva. Achaina geiya jona tou jong hi masang ngai a thou hi, lunglut tah in tou kin, ama chunga kipa thu amasapen in kahin sei ding ahi. Ken thongin, chuteng le lam lampi a haosa upa hihen lang, khosung khosung, mun chom mun chom a u le nao hung kikou ho, chuteng le kah na hung kikou hihen lang, chuteng le kah kipe lou a, kamcheng a ga kisei hihen lang, kitep tho ho hijongle, program a ning lhatpeh u, ning jaopeh u kati uva kahin ti uva, program ho lolhing tah a, vethoi tah a ning jeppi jal uvin achung cheh jing uva kipa thu kasei. Nabonchauvin salam kabol jou pouvin, hijongle phat chaina teng le salam kahin pe uvin ahi. Chuteng le chakap lama hung ngai kon ho, tom ngai tah in jan lah kon in hung jap thu in nei hung pe uvin. Chuteng le program a jong kavet le, nin touna lah chap le nin sel in nei toupeh nalai uvin, atum le no chunga kipa thu kasei. Chuteng jongle no, jing a ya ni a hung ho hihen lang, tuni a hung ho hijongle, an phatecha nei nei iso kei uvin lang, nei chai lang ule, keima toh kiheto kit u tin, nangho chena ding gari jong chu kangaito uvin, chu jong chu kiheto uva, nakilena ding jong chu kihon kangaito kit uve ti chu, nangho koma tipna kanei kit e, kiheto ji ti ngai ute kati chu kahin sei u tin. Ajona keiin kipa thu abana sei ding jong chu behseh tapon, an pon kasem uvin, an pon le hung jousen, lunglut tah in tui hijongle tui tah nei nehpeh uva, kingailutna an koma nei lahpeh diuvin kahin tem uvin, an neh dan jong hi jat chom khat in kahin sem uvin, ngailutna kahna hung kipo uva, chuteng le katep tho hihen lang, kasei tho hijongle, kampam a koni ga ti ji le, kahna kimu mal ji ti ji le, anei mo in, ahia chule eiho kampam a sei ding dang jong chu aumpon. Gam kon le, gam a kon a hung doh sese chulai, office mai kon kasei uvin chulai kon nei jotpi uvin lang, nei umpi uvin lang, khosung mi ani neo sese vang chun sah lang, Indian school langa koi ni kati hi chu, achaina kala sei in tin, kipa thu dola kasei ding dan nom nom le, kasei ding nei lahpeh uvin lang, kasei hi numa le, ngaidam to taute ti chu, nei ngaidam ti chu achaina kala sei taute ti chu, taute. Eden hon a Pathen in ana sem in nu le pa, ana gom in nu gom in pen dingin. Tun jong hiteni gom in. Tun jong hiteni gom in. Phattheina chamkim in pe. Phattheina chamkim neilou ding. Mipi ho, tou soh kei ute. Loupi chungnung, hatchungnung, hung vana Pathen. Tuni nikho a kichen, na kin loupi tah, jona nei chan tah jeh in, masapen tah in Hepa na koma kipa thu kahin sei in, na min theng loupi tah thangvahna kape e. Tuni a Hepa, hitabang kin loupi tah, jona nei chan nau hi. Mihem kahiuvin Hepa, na thu banga kasei doh jou lou, kasah doh jou lou um le, lungset tah in ka Pathen ngaidam eichan diuvin na koma katao e. Na thu banga kasei doh kasah doh um kha le, chate ni mama le, ti kiba tin tahsa lam le lhagao lam a, in chen na dingin nangma phatthei boh peh din jong na koma katao e. Program te ho jona nei chan soh kilhon in, insung mite, golvah an kong loupi tah bol uvin. Hiche nangma, Canaan khoa lungpui golvah nia phatthei naboh bangin, tunia kaneh ding kachan cheh chung uva hi, nacha keiho a dinga, hiche kaneh uva kona hi tahsa damlou te a dinga jong damtheina ahi a, thahat lou te a dinga thahatna pan theina dingin, hiche nangman phatthei neiboh peh din jong na koma katao kit e. Chule Hepa, hiche ho kaneh jou teng ule hiche muna kona hi, nachate hung kilha doh kit ding kahi tauve. Keima in mun cheh kalhun kit tah a sin nangma na michang cheh, nangma mi ngailutna lhagao chun khat cheh a eimapui kit ding jong na panpi ngai na koma katao e. Hepa, tuni nikho a kichen na kin theng loupi tah jona nei chan sah nau chunga na koma kipa thu in sei a, maban a Hepa kakikhen nung teng jong nangma lhagao lhah khompi kit ngai a, na min theng tah kapatna, kathum le kataona ho jouse, hatchungnung pen hingjing ka Pakai Jesu Christa min in ka Pathen kataona eisan peh in.